Olulu sasazo ngqolo ndaba estudio 10 kundlungulo SABC Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. The testimony of witness K will be heard publicly, but her face and of visual features will be concealed. Ujaji Mbuyiseli Madlanga ongusihlalo wekomishoni ephando buchivela nobudladlunge kwikonzo yobulungisa kwanongenelelo lwezopolitiko kwingalo yomthetho unqalile ukuba witness K abunike ubungqina bakhe ekhusini. Usihlalo wekomiti yamapolisa eParliament uMnumzana Anne Cameron uthi le komiti iza kuqhuba utyelelo kwiphondo laseGauteng uqinisekisa ukuba amapolisa akulungele ukusebenza ngosuku olubekwe lwama-30 kule imiyo. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko mandigawuleni warhuqa. Usihlalo wekomishoni yophando ngezenzo zolwaphulo-mthetho kwinkonzo yesipolisa nengalo yomthetho ngokubanzi ujaji Mbuyiseli Madlanga unike ingqina elaziwa ngeli ka-witness K imvume yokuba linike ubungqina ngobuxhakaxhaka bale mihla ngaphaya komdiyadiya ngokuphathelene namatye exabiso abiwa eRosebank. Nakubeni ilizwi lakhe liza kuvakala kwabachophele ikomishoni ubuso abubonakali. The following ruling is made. By agreement between the parties, the application by witness K for her evidence to be heard in camera today, the what? 23rd of 23 June 2026 is granted. The testimony of witness K will be heard publicly, but her face and of visual features will be concealed. Kubungqina phambi kwekomishoni ingqina elingathwanga paha igama lalo witness K uthethe ngezityholo zokubandakanyeka kwakhe ekubiweni kwamatye exabiso nokutyholwa ngokuqulunqwa ngosebenza naye kanye nonqunyanyisiweyo njengosekela ntloko wesebe lamapolisa esixeko saseKoroleni uJulius Mkhwanazi nowathi kamva waba sesinqandamathe sakhe. Kambe ke witness K uxelele ikomishoni ukuba wadibana noMkhwanazi ngonyaka ka-2022 yaye ukulungele ukudiza konke akwaziyo ngokuphathelene netyala lamatye exabiso. In practical terms, please explain what the plan was to get the stones. Did you discuss in practical terms what would happen step by step? Okay, my role here was to give the information of what I got from the informer, and Mr. Mkhwanazi is the one who organized people who will go to Killarney. And then later we managed to meet with the informer. Kananjalo uJaji Madlanga ulumkise amalungu amajelo endaba ukuba angapapashi inkcukacha ngobuni buka witness K nkqu nemifanekiso yakhe. Persons granted access to the proceedings are prohibited from publishing, broadcasting, disseminating, or otherwise placing in the public domain any image, photograph, video footage, or other visual material that may reveal or tend to reveal the identity of witness K. Ukanti ke ukuxhotshelwa kobungqina ikomishoni kaMadlanga no-witness K kuyaqhubeka. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Abantu abatsha babandakanywa kumlo olwaphulo-mthetho njengomkhuseli woluntu ebambisene nemanyano yamazwe aseYurophu ukusungula iphulo lonozakuza kabatsha nabaza kuqubisana norhwaphilizo engqeleni eMpuma Koloni. Eli phulo liyinxalenye yenyanga yolutsha nelijoliswe ekukhuthazeni ubunkokheli obungagungqiyo kwakunye nokuphendulisayo kubaphuli-mthetho. Ukuva banzi ngeli phulo sikhwebe intatheli yethu noMzwanele Mngoma. Masibulise noMzwanele, sikwabulela nangexesha lakho. Khawunabe nkosazana ngeli phulo. Usebenzisa okanye ukulwa nolwaphulo-mthetho oluqubayo kwelizwe lethu. Siyabona ke into yoba ezinye zezinto azama ukuzenza kuxhobisa abantu abatsha esithi ufuna ukuba ngoba besebancinci ukuze bathi befuka kwizikhundla bafike bengabantu noko abakwaziyo ukuziphatha abangeyonxalenye yolwaphulo-mthetho iSouth Africa ejamelene nalo. Kodwa mamkele apha kwi-SABC advocate siyakwamkela kwi-SABC
sicela nje uqale usichazele ukubaluleka kokuqinisekisa into yokuba abona bantu eniqala kubo ngabantu abancinci. Ndiyabulela SABC, mandibulele ndibulise futhi nakubabukeli be-SABC. Kubalulekile nyhani ukuba siqalise imfundiso kubantu abancinci kuba nathi ke sikholwayo siyazi phaa eBhayibhileni baqala ngoba owaqalisa emncinane ukumanza uThixo wakhe uyavuya yena. Ukuqala abantwana besebancinci, hence even ne-country yethu ifocusa ku-early childhood development. Xa umntu umphose phaa ebuncinaneni, it's almost impossible uba uzoqalisa ufundise umntu into entsha angayaziyo esele esebudaleni. So kungako ke iprogram yethu is focused kubantu abasebancinci, ulutsha esikakhulu, kwenzela uba ibe ngabo abancedisayo ukuzisa inguqu kwindawo abahlala kuzo esikakhulu apha enyandeni. I-statistics ziyabonisa ukubana there's high unemployment kulutsha nakoomama, ulutsha oluninzi abanye abakho sesikolweni abanye abaphangeli, but kukusebenzisa bona kwenzela uba sisebenzisane norhulumente ukuguqula izinto kule ndawo yasenyandeni eNgqeleni. Advocate, kukhona into buke wayithetha ngaphakathi obuyithetha about i-reports enizenzileyo apha kweliphondo lethu ezijolise kwizixhobo zamanzi, kwizixhobo zendlela. Uke wakhankanya ne-St. Barnabas njengenye yendawo yezempilo engekho semgangathweni. Ndiyaqonda into yoba uye wenze i-report kube khona i-recommendations. Nimephi kuloo mba nineliphondo lalapha eMpuma Koloni? Ewe, sizenzile report ezethu. One, sijonge i-state of service delivery kwi-Eastern Cape yonke. Esibini, i-state of the healthcare service in the entire country. Also part of it idila nephondo elase-Eastern Cape. Manditsho upublic protector kwezi report zethu usebenzise amandla akhe we-remedial action. Apha sithi khona kunyanzelekile ke ngokuba urhulumente alungise izinto upublic protector athe azilungise. Kukhona apho urhulumente alungise khona, kodwa kukhona apho ekungenzeki khona. Xa siva nabantu abathethayo apha eholweni into yobana i-St. Barnabas is one of those where nyani ayikenziwa la reconstruction befanele yenziwa kwesa sibhedlela, abantu basalala phantsi xa besiya sibhedlela. But siyayimonitorisha le nkqubo. I-ofisi kaPremier ikhona apha, nabo bayazivela ebantwini uba zikhona izinto ezingenzekanga. Sithe ke ngoku into esizoyenza sizokhupha i-alert letters ke ngoku ebonisayo into yobana urhulumente akahambiselananga nesivumelwano sethu, ngoba part of i-remedial actions zii-actions esiye savumelana ngazo norhulumente walapha ephondweni laseMpuma Koloni uba uzosebenzisana nathi azilungise. Ingxaki ke iye ibe ibhajethi, kunyanzelekile ngoba kube neplan yonyaka nonyaka, at least kube ne-progress urhulumente akwaziyo uba ayirekhode. Manditsho ke ziyabonakala indlela kwezinye indawo apha e-Eastern Cape uba ziyalungiswa in line with i-report esayenzayo. But ikhona enye investigation esiyenzayo ke ngoku efocuse kwindlela ezingagqitywanga, ii-bridges ezingagqitywanga, izindlu ze-RDP ezingagqitywanga, apho sifuna ujonga khona unobangela owenza uba zingagqitywa ezi infrastructures ezidevelopwayo, noba imali eselichithiwe apho yenze ntoni naloo mali. Mandibulela Advocate Kholeka Gcaleka notshoyo ke into yoba bayalandelela i-reports abazenzayo apha ephondweni uzama uqinisekisa ke into yokuba iinkonzo ziyaya eluntwini. Mandibulisele intambo kuni estudio. Amaqobokazana ngalale ndleleni kunyembelekile sibamba ngazo zozibini kuwe nomzwanele eNgqeleni. Usekela sodolophu waseBitho nokuzola Kholwaphi wenze ucheko ikundla kamanje yasePlettenberg Bay eNtshona Koloni ngezitsholo zokudubula ngesixhobo esifana nompu kwindawo esesidlangalaleni ngoDisemba onyaka opheleyo. Ezi zitsholo zizemva kokuba lwasetyhini wayebhiyoza kumgidi wenyana wakhe, nalapho kwathathwa umfanekiso wevideo wathi ndi kumaqonga onxibelelwano ebonakala idubula phezulu ngesi sixhobo sabonakala sifana nompu. Kodwa umile kwelokuba wayisebenzisa umpu ukudlala. Intatheli ye-SABC Siphiwe Hobasi isilungiselele le ngxelo.
Angungelene ngobuninzi amalungu we-Ikwezi Political Movement ngaphandle kwenkundla kaMantyi apha ePlettenberg Bay ezokuxhasa ke umongameli walombutho uNokuzola Kholwaphi nokwangusekela sodolophu walombutho nanjengoko evela okokuqala enkundleni namhlanje. Sawukhumbula ba elityala lisusela kwinyanga kaDisemba nalapho kwabakho isiganeko sasivele kumakhasi zonxibelelwano sibonisa lo kaKholwaphi edubula isixhobo esifana nompu emoyeni. Siyakhumbula ke waye wazithethelela ngelithi esi sixhobo yaye ngumpu nje wokudlala ingenguwo umpu wokwenyani. Kodwa apha ecaleni kwam ndinaye ke ilungu elikwisigqeba esilawula lombutho uVuyani July ozasixelela kabanzi ukuba bona bengamalungu we-Ikwezi Political Movement bazothini apha ngaphandle enkundleni. Mr July, masikubulise sikwamkele, ingaba nibekwa yintoni apha nina ningamalungu we-IPM? Ndiyabulela mhlekazi kuni nabaphulaphuli benu. InguVuyani July lo. Silapha singamalungu e-IPM sizokuxhasa upresident wethu Nokuzola Kholwaphi ngezityholo athe wabekwa zona. Izityholo ko ezo zithi wadubula phezulu. Ngokwezityholo eziphambi kwenkundla zithi wangcolisa umoya. Ndiyabulela. Ingaba ke ngokunina nibona njani le case ngokwendlela enijonge ngayo? Ingaba mhlawumbi ithemba lenu loba kuza kuthini? Ngokwendlela sijonge ngayo thina singamalungu e-IPM iyekile ngokuba yilento biyo seyipolitically kuba kaloku zi-political parties eziziphushelayo le nto uba mayiqhubekeke phambili njengokuba nee-charges ziziswe phambili zii-political parties ezisicontesta nazo apha ePlettenberg Bay. Simbonile ke efika ekuseni ephahlwe ngamalungu osapho kusitshwa ingoma ingena ngaphakathi enkundleni. Okwangoku masisithathe sizibuyisele kwestudio. Usihlalo wekomiti yamapolisa eParlamente umnumzana Ian Cameron uthi le komiti iza kuqhuba utyelelo lokujonga amapolisa kule veki kwiphondo iGauteng. Uqinisekisa ukuba amapolisa akulungele ukusebenza ngosuku olubekwe ngabo balwabemi bamazwe angaphandle abakweli ngokungekho mthethweni umhla wama-30 kule imiyo. Umphathiswa kwinkonzo yesipolisa obambeleyo Firoz Kachalia wenze isibhengezo sokuba kubekwe bucala imali engange-600 million yezigidi zerandi ukulungiselela ukuba amapolisa angaqubisana nolu suku lwange-30 kaJuni. UMzantsi Afrika uza kuthumela amapolisa awongezelelweyo kule veki ukunqanda ubundlobongela obunokwenzeka ngolu suku. We are actually going on oversight in Gauteng later this week, and because it was actually arranged before a lot of this had happened, I think the oversight visit will to some extent actually touch on this. The committee can't take part in the operational planning or interfere in any form of operational planning. So we've given the relative or relevant space to the relevant forces, whether it's the South African Police Services and others, to do their planning. But from what we saw regarding the presentation done yesterday, the press briefing that was done, it does seem like all of the needed coordination has taken place and a lot more is taking place as the week progresses. uCameron uthi unethemba lokuba nabani na obandakanyeka kwizenzo ezingekho mthethweni ngolusuku uya kudibana nengalo yomthetho kwaye izixhobo zenele ukujongana nazo naziphi na izidubedube zodushe. Sporti sekwakhona sikwamkela nabo basandla ukungena uyakwazi ukuzifumana ezilapho kwiqonga le-SABC Plus ne-SABC lehayi ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde silume kwinqaku lethu elitshotsha entlanga lemva kwemini. Ujaji Mbuyiseli Madlanga ongusihlalo wekomishoni ephando butshivela nobudladlunge kwikonzo yobulungisa kwanongenelelo lwezopolitiko kwingalo yomthetho unqwalile ukuba uWitness K abunike ubungqina bakhe ekhusini. Witness K uza kunika ubungqina ngamatyala okwebiwa kwamatye exabiso abiwa eRosebank eRhawutini. Kulindeleke ukuba ikundla ephakamileyo yezibheno ikhuphe isigwebo kwisibheno sosapho lwayisakuba ngumongameli waseZambia ongasekhoyo uEdgar Lungu kwisigwebo senkundla ephakamileyo yaseGauteng ePitoli esafumanisa ukuba urhulumente waseZambia unelungelo lokubuyisela amathambo kaMfilungi ukuze angcwatywe ngurhulumente ngokusesikweni kwilizwe lakhe.
Lomba usengundaba mlonyeni phakathi kukarhulumente waseZambia nosapho lwakwaLungu. Ukusukela oko waswelekayo wayesakuba ngumongameli waseZambia uEdgar Lungu ngomhla wesi-5 kweyeSilimela kunyaka ophelileyo. Usapho lokwaLungu lwabhenela kwinkundla ephakamileyo yezibheno ngenyanga kaCanzibe lusithi ilungelo lokungcwaba lelika-Esther Lungu umhlolokazi wakhe. Usapho lwalunqwenela ukuba uLungu angcwatyelwe apha eMzantsi Afrika luphinde lwathi lo mba wohlukile kwaye unemibuzo enzulu yezomthetho, nto leyo enokuthi ikhokelele ekubeni inkundla ephakamileyo yezibheno ifikelele kwisigqibo esahlukileyo. Bangaphezulu kwama-200 abafundi baseMthatha nakwindawo ezingqongileyo bezimase inkomfa yokwakha ukuzithemba kolutsha. Le nkomfa ibijolise ekuqwalaseleni imingeni ejongene nolutsha, kugxininiswa ukubaluleka kokukholelwa kwisiqu sakho kunye nokuphumeza injongo zakho uselula. Umbhali wencwadi ethi Self-Belief uBaswelihle Zilwa uthi ulutsha kufanele luxhotyiswe ngolwazi ngemiba yezentlalo noqoqosho kwihlabathi jikelele ukuze lukwazi ukwakha ikamva eliqaqambileyo. Abantwana besikolo abalungele ukuba basixhobise khona ukuze bafezekise amaphupha abo bahambele le nkomfa. Ukukhulelwa kwabantwana besikolo, ukusetyenziswa kweziyobisi nolwaphulo-mthetho ezikolweni zezinye zezinto okuxoxwe ngazo kule nkomfa. Into endifuna uyi-achieve ngale 100 kgs challenge ezivele ndifuna ukuba ulutsha lwanamhlanje lukwazi ukuthi believe in themselves because ibalulekile kakhulu loo nto leyo in order for umntu akwazi uba namaphupha amakhulu into afuna uyenza xa seyimdala, uba ufuna akwazi azikholelwa uba angakwazi nyhani uyifikelela le nto afuna ukuyenza. Abafundi bathi le nkomfa ibavule amehlo kuba ukukholelwa kuwe kwenza ikamva lakho liqaqambe. Ukuba amaphupho am ndiyafuna ukuwafeza ndingawafeza, nokuba ngemva ndijongene nantoni na izimo endizawuthi ndijongene nazo ngoku azilichazi ikamva lam. Even if umntu usuka ku-background engalunganga, mhlawumbi uphila kwizimo ezingantlanga, aqhubeke aphakame even if izinto azilungenze endlini afezekise amaphupho akhe. Uzilwa uthi ukunqongophala kwamathuba emisebenzi mangaphazamisani nokufezekiswa kwamaphupha abantu abatsha. Into efuneka ibe khona yayila self-belief, kuba kaloku xa ke ngoku unayo la self-belief uzoba namaphupha, uzofuna a certain career ufuna ungena kuyo, then loo nto leyo izokwenza uba ufowukhase ngezincwadi zakho. Ezona njongo zale nkomfa uqinisekisa ukuba kutyalwa imbewu yokuba nengqondo zokuguqula indlela abantu abatsha abacinga ngayo khona ukuze ilizwe loMzantsi Afrika likwazi ukuvelisa iinkokheli zangomso. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Iqela lesizwe iBafana Bafana sele ligalelekile kwisigaba samaphethelo kuGroup A kwitumente yendebe yehlabathi yeFIFA 2026. iBafana Bafana ithe xitidi eMonterrey eMexico phambi komdlalo wokugqibela kaGroup A neSouth Korea. Lo mdlalo uzawuqhutyelwa kwiqala elizihlalo ezingama-53 iEstadio Monterrey. Umdlalo kunyanzelekileyo kuba uMzantsi Afrika uphumelele iza kudlalwa ngokuhlokwa ngolwesithathu eMexico, kanti ngentsimbi yesithathu ngenjizamla ngokwamaxesha eli. iBafana incwase kudlulela kwisigaba esingasentla setumente ukuqala ngqa kwiitumente ezine ekhe yajikela kuzo. Ngokwangoku ilongolongoza emsileni inkonye inqaku elinye dwi. Kuloko kubalulekile ukubana kanjani uphumelele lo mdlalo kuzibeke ethubeni eliphucukileyo lokugqiba isigaba samazibulo inesine samanqaku okungenani. iSouth Korea ithe ngcu kwinqanqwa lesibini kwigroup ifumbethe amanqaku amathathu emva kokubhaxabula iCzechia kumdlalo wayo wokuqala kwitumente. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezasemini nje masikhongozele ezinkulu kubhodlinja ngentsimbi yesixhenxe kurhatya, ukanti icezona lemozulu liza kulandela ukuze imozulu endene ifumane ngokuhlwa makube chusi behele.